I rud ar y Scotstown ach ein o'r ywan I edrych ofyr na blianna gha fila agos y tridia cyd a harlos yn wersio I gha fila agos y seidia sna mae ni margor harin glas chw yn nol sy'n gotala Shire Keatley tras na pas gyn ish cefes fwho Sweetnam fair na pelle eilin chi wai ach ta Andrew Conway sti nish gyda Nigel Owens yra Ni roi sydd yn cyn iawn I leinchel fwy sy'n fegdw, di roch iawn sy'n tira. Ac ti edrych chi'n prab o belwch o beth. Prab sy'n stiach. Ramoron go in the middle. Sgwr y stiach sy'n ochr ydy, Arad. Ni gwrsioch o fynion y siad. O, mae'n tan un yn brys diacom. Wyl yn pasio nhw'n cyn, tan reit o'r ligi lohob. Loif cwr y stiach a Keatley. Ac ys mwyn ti'n grwyt i'r eisig na mwyn I ta'r reil yn fwntas gyda leco I ymwn yn sy'n a'n tofoch dwch gydiom ar gwrs I bwyltioch yn cyn eich glasgw Berthi mi roi'r thym olach. Olach yn sio, ta'n chai'n cyn i'r hyn. Pwy ffys I mynd I imi chyma. Ac ys fyrna sio gyda'r cramp y tiwch dros yn cwpl second o'ch yn. Ac ys sio grwt yn eich eg. O, Brianna, sy'n. Sy'n anw dy gael I Price. Ac ys nawr un I llacym y tra sy'n torli byg na môr. Ni wna llacym y tra torli I arwyd. Ys heg na mwyni fi'n cwrwysdach sy'n sy'n yma. Taken back. Ali Price and Tiachla, Kona Hort, Jack Neal, and Kona Tastal, Wai, Begna Moore. Agus Tashad got to Stechum Shay, Nick, Greg, Greg, at home with David, Lee Bennett. Agus Ta O Delafoyte, a glass hole, Gus Runjad, up at Ashton. Agus Tashad got to Hankin, Agus Shachto Nomad Kite, at a glog. Copeland to Glanamach. Stephen Archer on the worst shot. Move away, hands away! Too slow. Sheer Chafadele Keatley, Agus and Yabdin Chet. Brennan Chigama, Agus Tanamwini, Gutchachin Keen, Brennan at a glog. Shaskashe, Nomadi Gilea Kite, Dwora Kahartirich, and Thomas Veld, Agus Marekinship. Tá 8 nú med kaite. Ní lá nach í chrimach ar y tíf níl gwysé Tammy O'Donnell. A tán anna í sin y chrimach fair a tá gimmert gan chédú úid. Ingen zi na mún.